Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum. Ayat yang membuat Fudail ibn Iyad bertaubat. Oh ya? Pernah dengar kisah ini? Tak. Fudail ibn Iyad salah satu ulama tasawuf paling hebat. Yang baru bertaubat di usia 40 sebagai begal. Sebagai perompak. Okey. Perompak jadi ulama. Pernah dengar? Tak pernah. Jadi Sahabat bukan? Hah? Sahabat ke? No. Bukan. No. Okey, ulama je lah. Ulama. Jadi Fudail bin Iyad dahulu adalah seorang perompak. Tak tahu berapa banyak dah orang yang dah dia ambil hartanya, berapa banyak orang yang dah dia bunuh. Suatu hari dia dah naik ke tempat yang lagi tinggi. Maybe tujuan dia adalah untuk cari mangsa baru. Lalu dengar ada orang yang membaca ayat tadi. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum. Maksud dari ayatnya, bila orang beriman ini nak kembali dari dosa yang telah diperbuat semua, bila orang beriman ini nak kembali? Nak jadi macam orang kafir je. Makin hari lagi keras, hari lagi keras, makin hari lagi keras. Nak jadi orang kafir ke? Macam mereka ke? Kalian ni beriman. Bila nak kembali? Okey, kau dah banyak buat dosa, kau dah buat ini tu. Tapi bila nak kembali? Jom kembali. Sayyidina Fudail bin Iyad langsung menangis, terharu, langsung masuk ke masjid. Masjid sampai tiba waktu subuh. Ketika tiba waktu subuh, waktu fajar, takmir masjid itu dah datang. Lalu dahulu kan tak ada lampu. Guna obor. Fudail bin Iyad lari ketakutan keluar. Sebab dah terkenal, dah famous. Orang jumpa Fudail takut semua. Sampai akhirnya orang-orang karena saking ketakutan berkumpul depan masjid. Akhirnya satu orang berani masuk, kemudian cakap, Kenapa? Dia tengok Fudail bin Iyad menangis. Sejak saat itu Fudail bin Iyad menangis, bertaubat hingga jadi ulama. Jadi, jom. Bagi teman-teman, ini pesan pertama kepada diri saya sendiri. Jangan teman-teman kira orang bila dah punya perangai macam background agama lantas kalian kira dia bukan orang yang pincang. Saya cakap pincang. Saya adalah orang yang pincang. Pincang sebab saya dah punya dosa yang banyak, saya terjatuh. Lalu saya bangkit lagi. Masih sakit sebab tadi terjatuh. Maybe beberapa hari ke depan jatuh lagi. Semoga Allah bangkitkan saya, semoga Allah matikan saya bukan saat saya sedang jatuh, tapi ketika saya sedang berusaha bangkit. Ya Rabb, dan kita wafatkan kita semua. Amin. Sebab manusia dilihat dari akhir. Tadi kan cakap pasal pengharapan tu kan. Pasal first kali kita cerita pasal kisah sahabat Nabi SAW tadi. Macam Hussein sendiri pernah jumpa ke orang yang struggle dengan nak bunuh diri? Oh banyak. Personally? Oh iya banyak. Banyak. Saya pernah ada di momen belum mau bunuh diri. Tapi saya pernah ada di momen saya stress, ada big problem for me. Tapi saya ada di situ, saya berpikir, oh sekarang saya mulai relate. Kenapa ada orang bunuh diri? Saya tak nak bunuh diri, tapi saya macam relate. Oh ternyata begini. Alhamdulillah saya mengaji, alhamdulillah saya tahu hukum dia, alhamdulillah saya tahu macam-macam mana kisah-kisah orang-orang yang bunuh diri dan selanjutnya. Jadi saya tak buat, bahkan saya langsung pergi jauh. Itu macam was-was dari syaitan lah. Kalau kat Indonesia ada orang bunuh diri? Banyak. Kawan saya ada. Ada kawan saya. Tapi saya faham. Saya tak bisa cerita sebab ini pasti didengar keluarga dia mungkin. Tapi Islam maksudnya? Islam. Rata-rata yang bunuh diri di Indonesia ya Islam lah. Sebab majoriti Muslim. Yang bunuh diri banyak. Tapi ya, dia tak banyak. Tapi mungkin karena Indonesia besar sangat. Faham. Jadi kita dengar bunuh diri. Dan sempat bunuh diri di Indonesia jadi tren. Ush, iya Sebab tu saya pernah buat satu video. Ketika muncul satu orang bunuh diri, tolong jangan terlalu ramai diberitakan. Kenapa? Karena nanti akan ditiru. Ada orang mungkin dia stres dengan kehidupan dia. Tapi dia masih kuat, dia masih tahan. Tapi karena banyaknya berita bunuh diri, kemudian dia dengar kisah orang bunuh diri ni, dia merasa, loh, the same struggle with me. Struggle dia dengan saya sama aja. Dia bunuh diri.
maybe I have to do the same thing. Dia kayak bunuh diri dia. Bahkan ada beberapa tahun yang lalu di Pekalongan, salah satu daerah di Indonesia, anak sekolah dasar bunuh diri. Ush. Dengan guna tirai. Sebab ibu dia tak bagi dia phone. Yo, serius? Iya. Gila. Iya. Saya sangat yakin sekali anak sekolah dasar tuh sebenarnya dia tak paham apa bunuh diri. Tapi sebab ada banyak berita lewat FYP orang bunuh diri, orang begini, akhirnya jadi tren. Dulu ketika saya SD, sekolah dasar, sayat-sayat begini jadi tren. Tahu ya, sayat, orang bila stres. Kalau dulu di SD saya, kawan-kawan saya, mereka buat sayat, tapi bukan karena stres, tapi macam cool. Macam Ada teman saya tulis nama dia macam nih. Saya dahulu tengok ini, apa ini? Tapi makin kesini tengok, oh jadi begini artinya. Jadi ada kawan-kawan saya atau orang yang gitulah. Ya Rabb, semoga Allah ampuni mereka. Semoga Allah ampuni mereka. Ampuni kita juga. Ya Rabb. Tadi kita macam begitu masuk kisah ni. Kita cerita pasal mata nakra kan. Mata nakra. Bahasa Arab. Irtaja pun masuk tadi. Irtaja tu. Iya tadi homesick. Oh, irtaja tu masuk homesick kan? Jawa dari kata Jawa. Saya lupa tadi. Iya, pokoknya Jawa, asal kata dia Jawa. Artinya orang yang sebuah penyakit di mana orang itu gak cocok sama tempat tu. Tempat itu mungkin udaranya beda atau apanya beda, akhirnya bikin sumpah, ya itu. Faham. So the main goal is sampai bila akan run mata nakra ni? Mengajar. Tak tahu sampai saya mati mungkin. Amin ya Rabb. Ya. Jadi semua itu free lah insyaAllah. Saya usahakan selalu free. Challenging ke? Challenging apa? Nak buat video-video tu semua? Challenging. Dari mood, dari kita punya kesibukan. Jadi kita pula belajar. Lalu, jadi mata nakra itu, cara saya buat satu video. Even video yang sangat-sangat lagi basic. Yang lagi basic. Misal hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama. Itu saya mungkin ambil dari 8, 9, 10 kitab. Lalu 2, 3, 4, 5 ceramah. Untuk satu video. Jadi satu video saya cari bahan dia 2 jam, 3 jam. Lalu saya buat video maybe setengah jam aja. Lepas tu pindah dari kamera ke iPad. Saya edit sendiri di iPad. Masukkan CapCut. Kemudian saya dengarkan lagi. Ada silap atau tak. Langsung post je. Post, tunggu lagi wifi lambat lah atau apa. Sehari ke habis kurang. Iya. Lalu buat thumbnail sendiri. Buat caption sendiri. Balas komen-komen sendiri. Belum ada tim. Tadi masa kadang cerita masa belajar dekat Surabaya tadi, itu pun dah boleh cari makan sendiri macam mana? Dah boleh cari makan sendiri, maksudnya tidak bergantung kepada orang tua. Macam mana? Kita jualan, lalu kita dah terima brand, alhamdulillah. Maksudnya dah dikenali dah? Dah apa? Dah dikenali? Dah dikenali, alhamdulillah. Okay. So kalau dunia ke Indonesia punya brand pun macam campaign semua sama? Sama, tapi Malaysia deal lagi besar. Oh ya? Iya. Macam mana tahu? Saya kan dah kenal beberapa influencer dari Malaysia. Lalu mereka cakap, wah kau dah kaya, kau dah begini. Lalu saya bagi tahu dia rate saya macam ni. Untuk followers macam kau, 6 juta sekian kan punya saya. Begini je. Iya. Macam mana boleh? Oh ya? Tapi alhamdulillah saya syukur itu. Saya tak pernah rasa kekurangan. Tak pernah ini. Adakah itu memang disebabkan negara ke? I don't know. Memang banyak sekarang ni memang kalau open mesti banyak brand approach lah sentiasa. Alhamdulillah. Tapi select lah. Slack. Sebab kita pun tak terima banyak. Kalau abang buka di itu saya, tak banyak brand. Betul, saya perasan. Iya, sebab kalau terlalu banyak brand, kita jadi lupa niat. Jadi sebab kadang-kadang ada brand masuk begini, dia masuk besar, tapi ada yang boykot, ada yang kita dah tak cocok, ada yang ini, macam terkadang ada godaan yang besar, tapi kita harus keliling. Saya pernah dapat tawaran jadi BA untuk salah satu brand besar sangat pula, tapi harus international ke?
Indonesia punya brand. Besar pula. Tapi kita harus keliling Indonesia maybe for 6 months. Maksudnya kita harus begini. Saya tengok, bila saya nak belajar nih? Ini sih kita buang. Ya, kita buang. Tapi ramai orang lain dia akan stop, dia akan terus pursue je benda tu, dia nampak masa depan dekat situ kan. InsyaAllah. Okay, kejap guys. Assalamualaikum. So aku ada big announcement sebenarnya untuk korang. So aku actually dah berpartner dengan Public Gold sebagai diorang punya authorized dealer guys. Okay, kenapa aku buat macam ni? So kalau kau tengok podcast ni dah lama, kau tahu aku selalu ambil berat, especially tentang finance dan juga investment dan sebagainya. And aku dah lama dah invest dalam emas. So aku nak invite korang untuk invest dalam emas sekali. Sebab kalau korang tak tahu, emas adalah salah satu cara untuk kita preserve nilai duit kita yang paling efektif. Macam tahun lepas sahaja, emas naik 40% guys. Okay, almost 40%. Put into perspective, kalau korang invest dalam financial instrument yang lain macam ASB ke last year, macam apa 5 ke 6% macam tu je lebih kurang. So dengan gold 40%. And dengan apa yang jadi dengan dunia sekarang ni, dengan segala konflik di antara negara dan sebagainya, emas akan lebih mencarat naik. Tak pernah lagi dalam sejarah tahun ke tahun emas menurun. Tak pernah lagi guys. Okay, so aku nak buat giveaway guys. Aku nak bagi 0.25 gram. Kau boleh tengok apa yang aku pegang kat sini. So ni dia guys. Okay, so ni dia guys, 0.25 gram of official collaboration Public Gold dan juga kartun Inside Out, korang ingat. So ni korang boleh collect, and sebab ni korang boleh buat collection juga kalau korang nak. Dan siapa yang akan dapat 0.25 gram ni kepada investor yang bertuah, sepanjang bulan Julai ni aku akan run this giveaway. Satu orang akan memenangi 0.25 gram dengan syarat korang invest dalam emas hanya RM100 sahaja. Add-on, aku akan bagi 10 lagi pemenang bertuah yang akan memenangi buku investment emas oleh Hafizul Hakim ni, untuk korang dapat belajar lebih mendalam tentang emas dan kenapa daripada dulu lagi mak-mak nenek-nenek kita suruh invest dalam emas. Inilah dia guys, sistem simpanan yang tak akan pernah bocor dan ada nilai sebenar. So aku nak invite korang semua join Team Emas UCAS, sebab aku percaya yang pertama sekali, simpanan emas ni bukan untuk orang kaya je. Yang kedua, semua orang layak untuk menyimpan emas. Dan finally, aku percaya ilmu kewangan ni bukan untuk disimpan, tapi untuk kita kongsi sekali sama-sama. So kenapa korang kena selain berpeluang untuk menangi emas percuma ni, sebab bila korang join team ni, tekan link kat bawah, korang tak akan dibiarkan seorang-seorang. Korang akan dibimbing, ditunjuk ajar step by step. Mudah je guys, tekan link Telegram di bawah, join sekarang. Korang boleh terus start buat investment bersama Public Gold serendah RM100 sahaja. Dan sebagai penghargaan untuk bulan Julai ni, 10 orang, macam aku cakap, dia akan menang buku bestseller Traveller Emas, dan satu orang yang bertuah akan menangi 0.25 gram emas. So bayangkan guys, korang beli emas RM100, korang ada berpeluang untuk tambah 0.25 gram lagi. So guys, jangan tunggu lagi, start sekarang. Tahun lepas je 40% naik, tahun ni kita tak tahu lagi total akan berapa. So klik link kat bawah, jumpa kat dalam, mulakan perjalanan emas korang hari ni.